İsmail ağa Civanov, aramızda ğaliba eñ esli adam sizsiñiz, bir-eki söz başımıza. İsmail ağa. Allah degen Lekin adam endi yolda bir- qalmaydı. Sayğılı cemaat, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu yerde toplanğanımıznıñ sebebi episiñizge belli, elbet. Köp yıllardan berli, 20 yıldan berli Qırımğa qaytqan bolsaq da, Özbekistandaki areketlerniñ quvetinen Moskvanı ve başqa ükümet başlıqlarına er vaqıt talabımıznı ayta edik. Er alda yol açıldı, Qırımğa keldik. Amma Qırımğa kelgenden berli 20 yıl içinde yufaq-tüfek bizniñ meselemiz çezile körünse de, aqiqiy meselelerimiz çezilmey. Çezilmegeni içün bizni kederlegen, qasevetke qoyğan tarafları içün biz mecbur bolamız kene de mında toplanıp böyle muşavere etmege. Devletçigimiz tiklenmey. Halqımız aqlanğanı yoq, reabilitatsiya yoq. Urf-adetlerimiz yavaş-yavaş silinip keteyatır. Şo sebepten toplanamız. Qaysı duağa barsañ, birlik, birlik, birlik dep talap ete mollalarımız sav bolsunlar. Amma o birliklikni tiklemek içün Qırımğa kelgen soñ parça-parça, parça, partiya-partiya bola bersinler, amma episi özümizniñ aq-uquqlarımıznı tiklemek içün çalışsa, soñ o dualarımız qabul olur. Ne aytmaq isteyim? Bugün de bu yerde orta esapnen bir yuz adam toplandıq. Özbekistanda o qadar ükümet bizniñ yollarımıznı tossalar birge, biñlerce adamlar toplap mitingler yapmağa çaremiz bola edi. Bugün bu yerde yüzdanemiz. Bu cemaat toplaşuv. Men isterim ki, bu yerde ebet bar bizde Çoq yıllardan berli millet işine qarışıp, aktiv areket etkenler bar. O arqadaşlar, em bu yerde bulunğanlar cümlesi, üylerde, yaşağan yerlerinde bala-çağalarınen, cemaatnen çalışsalar, inşalla biz niyetimizge yetermiz. Sav boluñız, bar boluñız. Aytsaq aytılacaq şey köp, no er alda bu toplaşuvnı uyuştırğan adamlar sav bolsunlar. Bugün elbette diñlermiz, fikirleşermiz. Sağ oluñız, maşallah.